Ciao, sono Marilu Ehi Marilu, ciao Antonio Si, sono Antonio Antonio Antonio, no Antonio Mi chiamiamo così, perché mi piace un po' Un po' Un po' Antonio Si Come va? Tutto bene Mi dico, sembra il figlio di Pug Figli di Pug Pug La K non mi esce Non mi esce la K No Marilu, guarda, non dico Antonio Devo fuggire, non mi dici niente Devo fuggire Deve andare da un'altra No, sono impegnato Come dire così Così, Marilu Così Mi dispiace un po' Guarda Marilu Io non hai che Con noi Potremmo fare una cosa a tre No, ma pure a otto Non cambia niente Marilu Non lo so Io per te Farei qualsiasi cosa E allora Dici tu Dico io Marilu Tu Stai bene a me Te ne puoi andare Io sono Marilu Ma metti mi tratti così Marilu non è che voglio essere acido Perché io sono Non sai che io ho il 24 Il 24 E la Non devo fare la vigilia Io che spero Guarda io proprio la vigilia Eh dai La faccio in famiglia Non la Faccio il capitone Tu fai il capitone Tu fai il capitone Non lo faccio io Non lo faccio Ah Pensavo che facevamo tu il capitone No Io sono troppo bella così Non posso fare il capitone Così Cioè così Non così Così Eh Che? Marilu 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 Marilu